Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнса Луганск тата Донецк Халӑх Республикинче халӑха хӳтӗлекен салтаксене ҫак тапхӑрта ҫӑмӑлах килмест. Раҫҫейре пурӑнакансем салтаксемпе пӗрле пулнине палӑртса вӗсене вӑй-хал сунса хавхалантарас тӗллевпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Вун-вун хула хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр авточупӑва хутшӑнчӗ. Тӗп хуламӑрта пурӑнакан ветерансен юхӑмӗн пайташӗсем те айккинче юлмарӗҫ. Ветерансем тимӗр утсене ятарлӑ Z паллӑпа илемлетрӗҫ. Шӑпах ҫак паллӑпа палӑртнӑ техника хальхи тапхӑрта ятарлӑ операцие хутшӑнать. Ветерансем кашни ҫар тытӑмӗн ялавӗсене те вырнаҫтарчӗҫ. Ҫар ҫыннисем вара кирек епле ӗҫре те ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма хӑнӑхнӑ. Колонны едут не спеша, спокойно, не обгонять. В одну колонну выстраиваемся, ладно? Александр Журавлев хӑй те хӗсметре еплерех тӑрассине, ҫӗршыв умӗнче хӑйӗн тивӗҫне еплерех пурнӑҫлассине сӑмах вӗҫҫӗн ҫеҫ мар куҫа-куҫӑн тӗл пулса чухланӑ. Салтаксене хавхалантарас тесе вӗсене хамӑр шухӑшпа, хамӑр палӑртса, акципеле палӑртса, то, что вӗсене хавхалантармашкӑн малаллахи мӗнсене, хӑйсен йывӑрлӑхӗсене пулӑш, чтоб пулӑш, хӑйсен йывӑрлӑхӗсене чӑтса малалла тӑрӑшса килелле таврӑнма тесен те паянхи кун питӗ йывӑр вӗсене паянхи кун хӑйсен пурнӑҫӗсемпе хӑйсен пурнӑҫӗ шеллемесӗр вӗсем Украина халӑхӗн халӑхӗсене ҫавӑн пек йывӑрлӑхран ҫӑлса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑл паянхи пӑхсассӑн питӗ йывӑр задача. Салтаксем халӗ еплерех ларура пулнине авточупӑва хутшӑнакансем аван пӗлеҫҫӗ. Хӑйсем те вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӗл пулнӑ темелле. Ҫавӑнпах салтаксене вӑй-хал, ҫирӗплӗх сунса акцие хутшӑнас тенӗ те вӗсем. Хам эп унта пулмасан та, эп хам чун-чӗререн хамӑн ачасене, пирӗн Раҫҫей халӑхне эп поддерживать тӑвасшӑн. Мӗнле те пулса хамӑн вложени ҫавӑнта пулӑшса пырасшӑн. Ну, вӑйпа пулӑшаймасан та ҫавах чунпа чӗрепе вӗсемпе яланах пулать. Ялавсене вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑн тимӗр утсем ҫула тухрӗҫ. Хула витӗр тухса кашниех хамӑрӑннисемпе пӗрле пулнине пӗлтерчӗҫ вӗсем. Ҫула тухнӑскерсем Ҫӗнтерӳ паркӗ еннелле васкарӗҫ. Йӗркене пӑсмасӑр пурте пӗрле вырӑна ҫитме палӑртрӗҫ ветерансем. Авточупу пайташӗсем малалла ялавсене йӑтса Ҫӗнтерӳ паркӗнчи палӑк патне ҫул тытрӗҫ. Вӑрҫӑра пуҫ хунӑ салтаксене асӑнса чечек хыҫҫӑн чечек вырнаҫтарчӗҫ. Акцие хутшӑнакансем Афганистан тӑрӑхӗнче хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫласа вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнӗ салтаксене те чыс туса палӑк умне чечексем хучӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Сергей Емельянов.